Hnub no zoo sab txog txais koj tuaj nrug rua As Cas Txuj Vaag kawm Vaajtswv txuj lug. Kws has txug kev nrhav Vaajtswv lub teb chaws, lug rua ntu thib 31. Mas nrhav Vaajtswv lub teb chaws peb twb nrhav tau lawm, ok, peb twb nrhav tau lawm na. Peb has tau tseeb tseeb le nuav, peb nrhav tau lawm. Yog mej tsi tau no ces mej tseem naj nub mloog kawm xwb no ces mej mus nrhav kom tau rua ntu 10, ces mej mus ua lawv nraim le ntu 10 ces mej yuav ntsib Vaajtswv lub teb chaws. Ces peb txij le ntu 10 rov qaab lug rua ntu 31 no ces mej txhaj yuav to taub tas peb has txug dab tsi lub ntsab na. Nwg zoo le nuav, nub nuav peb has txug ntawm lub ntuj ceeb tsheej kws Vaajtswv pub rua peb nyob naj nub ni nuav nyob lub nplaj teb ntawm nuav. Lub ntuj ceeb tsheej nuav yog lub ntuj ceeb tsheej kws qhov muag tsi pum. Tab sis peb muaj ib lub qhov muag pum. Lub ntuj ceeb tsheej nuav lub kws peb tham hab peb pav moog tsi taag, tab sis peb muaj ib co ncauj lug nyob huv peb lub sab, yog lub qhov ncauj ntawd tham txhaj le tham tau taag. Lub ntawd yog Vaajtswv lub qhov ncauj ntawd, hab tug lub ceeb tsheej kws qhov muag tsi pum ntawd yog Vaajtswv tug Ntsuj Plig txhaj le pum hab qha. Nwg qha mas muaj kev zais, peb hu ua lab thib xub le lug Nplog na, lossis lug Askiv tas secret tag tag le, tsuas yog tug muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig tau paub xwb. Ces tug tsi muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig yeej tsi paub hlo le. Mas yog le nuav mas yog mej mus saib rua cov Muslim puab lug muaj debate nrug rua cov Christian. Cov Christian mus debate nrug cov Muslim mas yuav tsum yog puab muaj lub qhov muag pum kev tseeb tseeb le kws peb cov muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig nuav mas txhaj mus debate tau lossis txhaj yuav tsi taag debate. Ok, ho yog mej yog Christian tha mab das xwb, Christian mas nwg muaj ob xab Christian no. Ib xab Christian yog xab lawb dlaab, lawb dlaab, tso dlaab tseg lug coj xas xas nas xwb na. Xab hov ntawd yog normal Christian, cov nuav tsi tau muaj koob npe nyob huv Vaajtswv lub teb chaws, cov nuav nyob nrug rua nplaj teb. Ho cov tseem tseem Christian mas cov kws muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig, ok, cov ntawd txhaj yog cov tseem tseem Christian. Tiam sis cov tseem tseem Christian no nwg tseem muab faib ua ob paab hab no na. Ib co muaj Ntsuj Plig kuas yog cov tseem ceeb, ib co muaj Ntsuj Plig kuas tsi tseem ceeb, ok. Cov muaj Ntsuj Plig tseem ceeb yog cov nwg paub Vaajtswv tseeb hab nwg muab nwg lub neej cob ua neej raws le Vaajtswv tug kev cai, nwg saib txuj kev nyob Vaajtswv lub ceeb tsheej huv nplaj teb nuav muaj nqe tseem ceeb rua nwg. Ho tug tsi tseem ceeb ces yog tug kws nwg tsi muaj lub pob ntseg mloog hab nwg tsi taab cai mloog Vaj Ntsuj Plig lub suab na. Ib yaam le cov Tswv Yexus has txug tas lub noob nplej kws poob rua huv cov pos na, lwm hnub ces lub noob nplej ho luj tuaj ces cov pos mam luj nrug lub noob nplej ua ke, ces lwm hnub ces cov pos ho muab lub noob nplej ho zuaj ces tsob nplej ho tuag lawm. Rua qhov nwg ntshaw nplaj teb yav ces nwg ua le ces nwg tuag lawm. Nyob huv Christian lub neej tseeb hov yog koj tsi txhob mus xaav txug nplaj teb yaam es koj nrhav txug Vaajtswv xwb no ces koj yeej yuav luj hlub mus tag mus le xwb. Mus txug nub kws koj lug txug nqai 31 ntawm no na, hab nub no yuav txuas mus rua ntu 15, ok. Nyob rua ntu 15 no mas yog tom qaab lub ntu ceeb tsheej kws peb tau txais lawm. Ib tsoom kwv tij, kuv mas tos tsi tau lub sij hawm hab lub caij rua qhov tas ib lub as thiv no mas ntev heev le. Kuv xaav kom ib hnub mas ib zag, ob hnub ib zag, ib ob hnub ib zag mas qha Vaajtswv cov lug le no tuaj lauj rua mej mas mej txhaj le yuav lug paub qhov ntawm nuav sai npaum le sai tau na. Yog le ntawd lub sij hawm nuav kuv yuav lug qha rua mej txug ntu 15. Ntu 15 nuav mas nwg muaj lub ntsab lug tom qaab lub ceeb tsheej nplaj teb nuav mas ntu 15 no mas muaj lub ntsab lug, kuv nyam, kuv tso tawm rua na, has tas tribulation. Tribulation mas kuv maj kuv sau tuaj le nuav tej zag YouTube. Tribulation no mas has tas yog kev txom nyem no na. Mathais tshooj 24 yog has txug Tswv Yexus has txug, koj cov air conditioning soj cov yam li nrov nrov heev li. Turn off, ok. On lawm hab tsam no. Ok. Ces yog kis cua xwb yog. Ok, nej mloog zoo. Tswv Yexus has cov lug no, Haleluyas, ua tsaug Tswv Yexus. Tswv Yexus has txug has tas lub tuam tsev kws mej ua tau 40 tawm xyoo es mej khav khav tas zoo zoo nkauj hov, mas mej cov pob zeb zoo zoo hov mas mej tseem muab kub coj lug luam rau huv kev nruab nrab, mas mej has tas zoo kawg nkaus. Tab sis kuv qha mej has tas, tom ntej no mas ob lub pob zeb kws lug ua ke hov los nws xav lug ua ib ke los tsis tau li lawm, nws yuav tsum tau puas tsuaj mus li xwb. Nws zoo li nuav, mas lu lug Tswv Yexus lu lug has hov ntawd ua rua haiv neeg Israel poob sab taag nrho. Meb tes Tswv Yexus cov thwj tim kws nrug Tswv Yexus kag los puab poob sab taag nrho, rua qhov puab khwv khwv poob teb chaws, khwv raug luag tsim txom, puab khwv raug luag rhuav tshem, ib tom hab ib tom, ib tom hab ib tom. Tab sis zag nuav Tswv Yexus has tas, kev txom nyem lub nplaj teb yuav lug yav tom ntej no mas yuav luj tshaj kws lub ntuj lub teb ib txwm muaj lug tsis tau muaj ib zag zoo li hov. Yav tag lug tsis tau muaj ib zag, mas yog li ntawd zag nuav txhaj yog zag luj tshaj plawg. Ces yog li ces puab txhaj ntshai heev, ces puab txhaj siv lub sij hawm phib xej kws tsis muaj leej twg taab kaum Tswv Yexus lawm, puab txhaj lug nug Tswv Yexus has tas, es thaum twg koj mam rov qab lug? Lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm yuav zoo li cas, peb koj qha li cas peb txhaj yuav paub txug tas yog lub caij. Tswv Yexus has li ntawd rau puab has tas lub caij hov kuv tsis paub, tab sis Leej Txiv tug nyob saum ntuj txhaj paub. Hnub no peb yuav lug kawm txug, kuv tsis qha tag tag cov detail, cov ntsab lug qhov luj qhov yau kuv qha tsis tag hnub no rau mej, rau qhov kuv qha mej nrhav Vaajtswv lub teb chaws no, kuv tsuas qha lub tseem tseem kws ib yaam txuj kev kws ncaj ncaj coj mej mus xwb. Txhua txhua 1 mus txug 10 mus txug 31 no mas yog yuav thej xa nam mas siv tsheej as thiv thej na mas taag lub ib lub ntawm ib zaj ntawd. Yog no mas qhov tribulation no mas yuav has lug mas yuav mus txhais taag nrho tej nom tswv lub nplaj teb ntawm no, thaum ub pib muaj government, thawj paab government huv lub nplaj teb, mej puas twv tau hab? Thawj thawj paab noob neej cov government mej puas twv tau? Yog thaum twg pib lug? Ok, ntseeg tas mej tsis paub. Thawj thawj npaj noob neej huv lub nplaj teb qab ntug no muaj government, yog lub sij hawm Nimrod lug ua tug vaaj kaav taag nrho suav dlawg, es coj suav dlawg puab tug ncej fuab qaag tug pheej thuam Npabes ntawd, nws muaj order xaaj kom suav dlawg ua. Mas yog yuav pav txug qhov tribulation mas yuav pav puag tom Nau-as puab, Nau-es puab, pav puag tom Ka-en Aben puab, pav puag tom Adas puab lug hab mas mam lug txug ntawm Nimrod puab no mas mam lug txug rua ntawm Abraham puab mas mam lug rua Israel puab, lug rua puag tom qaab nuav tsuv rog nplaj teb zag thib ib zag thib ob lug rua tam sim naj lub ni no 2000 tawm no mas yuav ntev heev le na, yuav ntev heev le. Tab sis mas kuv yuav pav lub ntsab lug kws mej suav dlawg txhawj xeeb lub nplaj teb ntawm no. Vaajtswv Yexus cog lug rua peb has tas, txawm yog lub nplaj teb yuav muaj kev kub ntxhuv tribulation luj npaum le caag los mej tsis txhob txhawj no na. Mej tsis txhob txhawj, mej txhob involve puab cov teeb meem ntawd. Mej tsa muag saib saum ntuj tas taav twg peb tug Tswv mam lug, tsuas le hov nkaus xwb. Ho yuav kom mej mus involve cov hov, ces mej tsis tas involve, rua qhov nwg muab kev confident rua peb ua neeg. Ces kuv qha lug txug tav nuav kuv yeej has rua mej has tas, kuv yuav tsis qha txug qhov tribulation hov, los yog zaaj tsuv rog nplaj teb yuav kawg hov rua mej. Yuav yog lub sij hawm kws kuv yuav rov lug qha tas tsuv rog nplaj teb yuav kawg mus zoo le caag mas rov qaab pib qha zag ib zag ob zag peb zag plaub tsib rau mas yuav qha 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 mus yuav yog 30 40 zag hab mas txhaj yuav taag zaj ntawd. Tab sis nub no kuv muab ib qho lug ua tua yaam ua, tsis yog ua tua yaam tab sis lug qha lub ntsab lug kom mej to taub ua ntej tsuav nws zoo le ntawd. Lu lug tribulation ntawm nuav ces yog kev txom nyem thaum ntuj yuav taag teb yuav kawg. Hais li ntawd, kev txom nyem nuav yog dab tsi? Kev txom nyem yog dab tsi? Kuv sau rau tom ntej hais tas wrath. Wrath. Ok, yog kev chim sab kev npau tawg. Ok, mej twv tau cov lus no ces mej paub Vaaj Lug Kub xwb xwb li os. Es yog ua li cas es cov npau tawg no yog cov nom cov tswv, yog cov government tus twg hab peb leej twg ua li cas peb npau tawg? Thaum ho mas koj los nyaum kuv los nyaum, leej twg los npau tawg tag li. Tab sis Vajtswv has tas qhov kev npau tawg no tsis yog peb noob neej li, yog Vajtswv npau tawg. To taub los? Vajtswv npau tawg na. Hnub twg Vajtswv chim sab rau haiv neeg twg, ces haiv neeg ntawd yuav sib ntxub, yuav has lus phem has lus qas, yuav has ib tug yeej ib tug ntse, ib tug ruam ib tug, coob ib tug tsawg, ib tug muaj zug tug tsis muaj zug, yuav muaj cov no tshwm sim tuaj. Yog Vajtswv npau tawg rau haiv neeg twg ces haiv neeg ho yuav muaj cov no na. Ces puab nyas taug nyas heev nyas taug nyas heev tuaj mus ces npaj no muaj lwm haiv tuab neeg kws nyob lwm qhov kws yog haiv nyaum tshaj puab los yog ua heev tshaj phem tshaj puab, ho yuav tuaj muab puab tsuj muab puab tua hab na na. Yog li nuav, yog tsis npaum li nuav, Vajtswv npau tawg li nuav na, kom mej to taub. Thaum muaj kev wrath no ces yog Tswv Yexus npau tawg, lossis yog Vajtswv npau tawg rua lub nplaj teb vim rua qhov puab tsis mloog Vajtswv lus, puab ua txhum, puab tawm tsam Vajtswv thaum ub lug mus. Vajtswv txhais yuav mus ua ib zag npau tawg. Kuv twb has rau mej lawm tas Tswv Yexus lug huv lub nplaj teb nuav, Tswv Yexus lug has tas, mej tsis tag muaj tribulation na, kuv lug mas kuv zam tag nrho ces mej ca le pib ces peb ca le ntxeev mus nyob lub ntuj ceeb tsheej ntawm Vajtswv original kws thaum ub Vajtswv tsim txiaj ntseg tau lawm. Yes, nwg yog tug tsim, nwg lug nwg ntxeev lub nplaj teb nuav yeej tau. Tab sis vim mej hab kuv peb noob neej tawm tsam nwg, muab nwg tua pov tseg. Thaum ntawd nwg tas mej ua le caag rau kuv yuav hum mej lub sab ces mej yeej meem ua moog. Ces noob neej txhad muab Tswv Yexus tua. Thaum tua taag lawm, Vajtswv tog mus rua puag tom txhab naj 14 xyoo lug los noob neej tsis hloov sab tsis hloov ntsws ua zoo, tua nwg dlawb xwb los tseem tsis hloov sab. Ces Vajtswv txhad le npau tawg. To taub los as? Ces Vajtswv txhad le wrath, Vajtswv txuj kev wrath no mas yog npau tawg. Nws zoo li ntawd na. Ces kuv qha qhov nuav kom mej to taub. Koj lub neej tsis zoo, koj caj ceg sib ntxub, mej yog xeem Hmoob kws muaj npam, mej yog Vaaj muaj Vaaj cov kev npam, Lis muaj Lis cov kev npam, Yaj muaj Yaj, Hawj muaj Hawj, Lauj muaj Lauj, Vwj muaj Vwj, Tsab muaj Tsab, Nyag muaj Nyag cov kev npam. Mej cov kev npam mej ua mej lub neej, mej ua rau Vajtswv npau tawg, mej txhad npam. Ok, to taub qhov no na. Mas kuv has mas ntau heev li, tab sis kom mej tau idea tas yog li ntawd txhad le muaj tribulation. Yog vim muaj npam li ntawd peb txhad ua neej tsis tuaj saum tsag. Yog muaj npam li ntawd peb txhad tab tom muaj tub ki coob ces peb pluag pluag, ho thaum twg peb muaj txag nplua nuj ces peb yuav tuag. Thaum twg peb ho muaj ib nyuag zoo nrov koob nrov npe ces peb txawm sis mob tuag thaum luag hluas, lossis muaj ntau ntau tsav ntau yam li no. Peb yuav tsum hloov cov ntawd lug ua tuab neeg tshab rua huv Tswv Yexus xwb, tsis yog hloov mus coj ncaj coj zoo na. Mej hloov rua huv Tswv Yexus, mas Tswv Yexus mam muab lub sab coj zoo rua mej mas mej rov yeej cov npam ntawd. Nws zoo ntawd. Ces yog li no mas hnub no kuv pav txug tribulation mas yuav muaj ntau yam pav mej to taub na. Ces peb mus rau yav tom ntej, es mej txhad le nkaag sab. Kuv qha mej has tas, thawj zag kuv qha mej has tas, peb moog Vaajtswv lub teb chaws mus txug ntuj taag teb kawg muaj ntau qeb moog no na, mas peb ntseeg, yog ntseeg Vaajtswv txuj lug, mas peb ntseeg has tas muaj tug Tswv tsim ntuj tsim teb. Peb ntseeg has tas tug Tswv ho muaj tsum muaj tuab tug txhad yog tug Vaajtswv tseeb xwb, cov tsis yog. Taag nrho qaum ntuj nruab tiv txwv, huv lub nplaj teb no tsis muaj lwm tus Vajtswv tuaj tu txhais yog tus tseem Vajtswv xwb. Peb ntseeg has tas noob neej Vajtswv tsim zoo tab sis noob neej poob kev txaug kev txhum npam. Peb ntseeg has tas noob neej yuav dlim tau rov qaab lug ua tuab neeg dlawb huv yuav tsum yog Vajtswv xaa ib txuj kev cawm dlim lug cawm dlim mas lug ntawm Vajtswv Leej Tub. Peb ntseeg has tas txawm taab cawm dlim lawm los peb yuav ua peb lub neej zoo li qub hab xwb tab sis mas yuav tsum muaj tug Vaj Ntsuj Plig tuav peb teg coj peb kev ua neej rov rua saab Vajtswv hov moog le. Cov Christian kws tsis yuav Ntsuj Plig cov ho mas tu sab kawg nkaus na mej na, mej txhob hope tas mej muaj kev tawm. Nqe 7 ntawm nuav has tas thaum Vaj Ntsuj Plig coj peb organize peb txhua tsaav txhua yaam lawm peb tau lug nyob ua ib paab ib pawg ua ib lub church. Vim Vajtswv qhov authority Tswv Yexus yeej has xaaj tseg tas in this rock I will build my church, nwg zoo ntawd na. Mas lub church hov ntuj tsim teb raug puag thaum ub lug txug rua thaum Tswv Yexus lug tsis tau muaj church, tsuas muaj lub temple, tsuas muaj lub synagogue, tsuas muaj lub tsev ntaub sib ntsib, tsuas muaj lub tent li ub li no xwb. Tab sis lug txug Tswv Yexus nwg mam announce has tawm has tas yuav muaj church no na. Nwg txhaj le pib muaj lub church no na. Yog li ntawd ces thaum muaj church lawm ces yuav muaj kev fwb fus, muaj kev sib txhawb zug, sib qha sib rau tswv yim kom paub Vajtswv seem, kom dleb, kom dlaav hab muaj zug, ces peb mam li mus tshaj mus zoo no na, mus tshaj mus zoo. Thaum peb mus tshaj mus zoo lawm ces Vajtswv xaa fwj chim nrug peb moog hab ces txhaj li ntab tau dlaab khu tau mob, txhaj li muaj qhov divine healing, kws yog has tas kev peem fwj av xab cas ntawd no na, mas txhaj li prove tau no. Kuv nug mej cov Christian kws tsis ntseeg Vaj Ntsuj Plig na, mej ntab tsis tau dlaab, mej khu tsis tau mob, yeej tau zag puav hab, tab sis mej to taub tsis tshua tseeb pes tsawg tas yog nwg yuav zoo tom thawj los yog mej thov Vajtswv rua es zoo no na, ua mej lub hlwb muaj lub hov na. Ces qhov ntawd yog tsis yog lawm, qhov ntawd tsis yog lawm. Ntawd yog Vajtswv hlub txug tug tuab neeg hov Vajtswv pab xwb na, kuj tsis yog mej lub fwj chim kws Vajtswv tas kuv muab lub fwj chim rua mej, mej mus ua, mej mus ua mas ua kom ntau tshab qhov kuv ua no, mej tsis tau qhov hov lawm. Mej qhab qhov no lawm. Ok, ces qhov divine healing no Tswv Yexus lug peg ntuj lug rua nplaj teb no mas nwg tshaj moo zoo, tshaj moo zoo mas nwg khu mob khu nkeeg ntab dlaab txhua tsaav txhua yaam muaj power nrug no na. Ces peb le ces has tas Tswv Yexus yeej nyob li qub tuab loj ces peb ca le ntseeg nwg ces nwg muab lub fwj chim Vaj Ntsuj Plig nrug peb ces ua ces muaj power tub yaam nkaus le hov. Tswv Yexus tas mej tseem ua tau tshaj hab, kuv nyuam qhuav lug nyob 30 tawm xyoo xwb hov, mej yuav nyob 120 xyoo huv lub nplaj teb mas mej ho yuav ua tau ntau tshaj no. Peb ntseeg tseeb tseeb, peb khov tseeb tseeb, peb tsis muaj hloov sab, peb nyob li nuav ces peb txhaj le muaj zug. Ces Vajtswv yuav tug kws brave, tug boldly. Mej paub lug boldly los? Tsis muaj kev ntshai, tsis muaj kev tais caus, tsis muaj kev txhawj, tsis muaj kev tas hau peb ua heev lawm tsam txhum Vajtswv, tsis muaj qhov no. Vajtswv need kom peb ua heev, Vajtswv xav tau ntsej muag, ces txhaj muaj divine healing no na. Ho yog koj tshaj moo npaum twg hab ua zoo npaum twg has zoo zoo xwb kuas ua tsis nam tau dab tsi, dlaab dlaab ho yug nyob yug suav dlawg teeb meem li qub no ces qhov ntawd tsis yog Vajtswv lawm. Yes? Ok, yes, no. Ces zaum no qhov divine healing no ces has tas muaj blast of hope. Yog tas peb cov kev ntseeg theem qhab npaum li nuav mas peb tuag los tuag li ntag tab sis peb yuav sawv rov qab lug. Rua qhov peb cov kev ntseeg hov ntawd tsis yog Vajtswv cov kev ntseeg na. Vajtswv muab kev ntseeg rua peb na. Cov kev ntseeg hov yog peb tug na. Lug ntawm Vaj Ntsuj Plig rua qhov nwg hab peb exercise, ces peb mloog tau Vaj Ntsuj Plig lub suab, ces yog ua mloog tau Vajtswv lub suab ces peb cov kev ntseeg hov muab kev guarantee nas tau teg rua peb tas surely mej sawv ib nub. Yog li no ces peb txhaj le muaj qhov blast of hope. Koob hmoov, vam khom koob hmoov, vim rua qhov tas peb yuav sawv rov qab lug. Ok, thaum peb sawv rov qab lug lawm no ces rua qhov tug Ntsuj Plig, tsis muaj Ntsuj Plig mas sawv tsis tau hlo li os, qha rua mej paub. Ntshe mej lam has los mas khwv hab ho yog tas yuav sawv tseeb tseeb no mas mej sawv tsis tau. Tab sis mej thaum mej tsis xav sawv no ces mej ho yuav sawv rua qhov Vajtswv yuav hu mej sawv lug txav txim. Ho peb ces peb ntseeg peb sawv, sawv rua ntawm peb txuj kev ntseeg rua qhov Vaj Ntsuj Plig tsa Yexus sawv, Vaj Ntsuj Plig yuav tsa peb sawv. Yes, to taub qhov no simple kawg nkaus li na. Ok, mas yog li ntawd mas thaum peb sawv lug mas peb moog nrug Vajtswv nyob. Lub nqe 11 no tas mus rau Vajtswv kav lub ntuj lub teb nruab ntug nruab tiv txwv saum ntuj qhov txhua qhov chaw 1000 xyoo millennium reign, millennium reign, kav 1000 xyoo, ok. Ces tom qab 1000 xyoo lawm ces lub nplaj teb no yuav tsaus nti mus lawm. Tsis yog lub nplaj teb tsaus xwb na, lub ntuj los tsaus mus. Tsis yog lub ntuj tsaus xwb na, hnub qub haj hli tsaus tub si. Ok, thaum ntawd nyag nrhav nyag kev dlim seb puas dlim tau ntawm Vajtswv, tab sis dlim tsis muaj ib tug. Yog yam twg tsis yog Vajtswv tsim no mas yam hov dlim. Ho txhua yam kws has tas yog Vajtswv tsim ces tsis muaj ib yam dlim li. Koj paub, puas muaj tej yam tsis yog Vajtswv tsim? Tsis muaj li. Txhua yam puav leej yog Vajtswv tsim. To prove to God, to you that there is a real God, a true God, ib tug tseem Vajtswv. Thaum 1000 xyoo no lub ntuj lub teb yuav tsaus nti, ces kuv tsis qha qhov tsaus nti hov rau mej. Ces kuv has rau mej tas yuav muaj kev dlaab Ntxwg Nyoog yuav tawm lug, ces dhau hov ntawd ces Vajtswv yuav muaj lub rooj txav txim no na. Cov dlaab Ntxwg Nyoog hov mas tsis muaj leej twg tua puab taag li na, tsis muaj ib haiv neeg twg kom yeej hab tua tau li. Tua tug Vajtswv rab ntaj kws tawm huv nws lub qhov ncauj lug txhaj tua tau xwb. Tua puab tuag taag nrho qab ntuj qaum ntuj nruab tiv txwv. Ces Vajtswv mam li nqeg lug txav txim, ces mam tsa cov kws tsaug tuag lawm lug, come on, yam mej ua yog dab tsi no ces mam coj lug txav txim, final judgment. Thaum txav txim tag ces cov kws ua moog poob ntuj tawg, moog poob dlaab teb, moog raug kub nyab kub ntsws, ho cov yuav moog Vajtswv lub teb chaws ces puab yeej tsis tau rhu kauj ruam moog nrhav Vajtswv lub teb chaws li, ho Vajtswv lub teb chaws ca le nqeg lug xwb. Ces puab ca le moog nyob Vajtswv lub teb chaws. Ntawd mas qha has tas yog new heaven and new earth. Ok, yog li ntawd mas kuv twb qha mej has tas peb kawm nuav mas peb kawm lug txug nqe 12 final judgment na. Yog li ntawd hnub no kuv has nuav rua mej mas Vajtswv tug qauv yog li nuav ib zaug kwv tij. Nqe ntawd ces cov kab ntawv kws pas taab kuv sau dlawb dlawb hov na, kuv xav hais li nuav, qhov kuv xav hais tias no, qhov kuv xav ntawd mas nws xav, tab sis xav li cas, xav hais tias no, hais tias hais li cas. Yog muab ua ntawv rua mej kawm xwb na, hab muab ua lug qhuab qha has rua mej mloog xwb na, ces yog kuv qha taag rua mej, xyov mej tau los mej tsis tau, kuv coj kuv cov kev qha nrug kuv rov qaab taag lawm. Alright, kuv has rua mej nov, mej nov taag, xyov mej puas cim tau los cim tsis tau, kuv nqaa kuv cov kev has hov rov qaab taag lawm, ces mej tsis muaj pov thawj tim khawv. Yog li ntawd, mas kuv txhad le tas yuav tsum muab dluab rua mej saib no na. Ces pum the scripture no ces pum phau ntawv na, ok. Scripture no ces phau ntawv lawm ntag na. Koj cim ua koj lub hlwb os, yog muaj dlaim dluab qha mas koj tas, qhov ib mas yog dlaim dluab ntag no na. Dlaim dluab no has txug Vajtswv txuj lug, the scripture no na. Ces koj cim zog, kuv has li nuav ces qhov kuv xav has tas, kuv yuav muab cov dluab nuav rua koj no na. Ok, muab ua koj tug es koj cim. Qhov nuav hnub nuav mus rua tom ntuj tag teb kawg mus rua hnub ntsib Tswv Yexus, koj muab cov nuav tuav ntawm teg kawm ib hnub ib hnub ib hnub ib hnub tuav ua puav pheej, ces koj yeej nov qaab tsis tau, koj yeej txawj yeej ntse yeej tav Vajtswv txuj lug no ces koj yeej tav mus txug hnub kws taag yug sim neej no es mus ntsib Vajtswv li na. Ces kuv muab ua puav pheej rua koj no, tab sis mas xyov koj yuav tsis yuav nyob ntawm koj na, tsis yuav los kuv tsis muab li hab, ok. Tab sis yog koj yuav ces koj tau, ok. Qhov thib ib kuv tsis sau ntawv dab tsi information li, koj has koj lub sab koj xav tau. Has tas the scripture, Vajtswv txuj lug nuav mas Tswv Yexus qhov order. Mej nov kuv pheej pav txug has tas kuv lug lawb dlaab na, 1900, kuv nam kuv txiv puab lawb dlaab 1946 na yog, 47 na. Es twb yog 10 xyoo tom qab kuv mam lug lawb dlab mam lug txais tau. Ua ntej ntawd kuv twb tsis tau yug. Ok, ces kuv lug lawb dlab ntug puab ntawd ces lug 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 txug rau kuv twb laug. Ces kuv mam li paub Vaajtswv tseeb tseeb, kuv mam tau Vaajtswv tseeb tseeb. Tab sis tsis yog tau huv kev lawb dlab. Kuv tau Vaajtswv tsis yog tau huv kev lawb dlab os. Yes, to taub los as. Kuv tau Vaajtswv tsis yog tau huv peb yog church na, qha me tseeb tseeb na. Vim yus lub sab has tas Vaajtswv yog muaj tseeb tseeb tag mas yuav tsis yog naj nub nyob ua pem qej pem qauj nuav es tsis khwb hoob ne na. Kindergarten ces nyob kindergarten tag moog le pes tsawg caum xyoo los nyob ntawd xwb, tsis moog grade 1, tsis moog grade 2, tsis moog high school, tsis moog college, tsis moog university, tsis moog seminary ua doctor le ntawd no ces ntshe yuav tsis yog yuav tau nrhav kev tawm no. Ces kuv txhaj nrhav kev tawm nrhav Vaajtswv deb lug nplog, ces nrhav coos kuaj kuv tau kag Vaajtswv. Ok, nub no qhov kuv nrhav hov yog Vaajtswv muaj appointment. Ok, tuab neeg txhua tug nyob huv Vaajtswv qhov appointment na. Ces yog le ntawd ces Vaajtswv tug rule na, Vaajtswv tug law kuv muab pav no rau mej mloog, es kuv txhaj has mej has tas thaum yog mej tsis lug txais Vaajtswv tug ntsuj plig mas mej mas yuav tag moog le xwb. Kuv le, yog kuv tsis tau Vaajtswv tug ntsuj plig, kuv twb yuav luag tuag. Ua neej 30-40 xyoo nyob huv txuj kev lawb dlaab, twb yuav luag tuag, twb yuav txug caij tuag mam li tau Vaajtswv na, mej paub los? Mas zoo sab rau qhov tas tsis tuag ua ntej koj hov ca xub tau Vaajtswv lawm. Lub ntsab yog qhov no na, mas qhov no qhov zoo tshaj plawg. Yog vim le cas kuv txhaj pheej rov qab mus ywg peb lub qub neej kws xiam vim las hov? Kuv ywg yog li no na lawm, koj mloog los, kuv ywg yog li no. Huab Tais Yexus tus qauv nws qhov order nws tsaab kham xaj rua nws cov thwj tim kom mus ua after nws mus saum ntuj kom puab begin kag huv Jerusalem moog yog has li no. Cim na kuv yuav has Vaajtswv Yexus cov lus na. Mej txawm yog kuv le thwj tim los mej mus nyob huv Yerusalem tog, rua qhov tam sim no mej tsis tau muaj fwj chim. Mej mus nyob huv tog, kuv mam xaa fwj chim lug. Thaum mej txais tau fwj chim lawm, mej mam le pib tshaj mus mus huv Yerusalem tag, ces mus rua cov teb chaws ze ze mej kws yog Samaria hov, ces mam mus rua lwm lub teb chaws kws nyob dleb zog, ces mam mus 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 kom thoob lub qab ntuj kawg. Tab sis Tswv Yexus tsaab order has li no na, mloog zoo, mej suav dlawg tsis paub tsis pum tsis tuav raws li lav kas laj xab kas khoom oom phaj pub pes cau. Officially, Tswv Yexus has, thaum puab lug ntseeg kag, puab ca le ua kev cai raus dlej thov hov. Ces dlhau plawg hov, puab yuav tau txais Vaajtswv tug Ntsuj Plig. Los sis puab yuav tsum txais Vaajtswv tug Ntsuj Plig ua ntej thaum puab taab tom hnov mej qha txug kuv gospel no na. Thaum mej qha txug kuv no ces yog ua kom puab ntxeev puab lub sab es puab lug ntseeg kuv. Thaum puab lug ntseeg kuv kag lawm tag tag lauj no ces kuv muab ua kev cai raus Ntsuj Plig kag. Kuv lawm, Tswv Yexus has lawm, kuv no lawm, kom puab lug ntseeg hab ua kuv le thwj tim hab txais yuav Vaajtswv tug Ntsuj Plig no na. Ces mej saib huv Vaaj Lug Kub, tug twg ntseeg kag ces raus dlej kag, tug twg ntseeg kag txais kag Ntsuj Plig, tug twg txais kag txais kag Ntsuj Plig, tug twg ntseeg Vaajtswv Yexus kag txais kag Ntsuj Plig, txais kag kev cai raus dlej, has kag lug txawv txawv, muaj kag Vaajtswv tug Ntsuj Plig, muaj dream of dream hab muaj vision tam sim hov ntawd ces puab ua lub neej le hov tuaj lawm tom ntej ces puab pum yav peg suab kws Vaajtswv npaj tseg yuav lug txug nub kws peb pav tug ntuj taag tej kawg no lawm. Qhov ntawd txhaj ua security rau puab. Qhov kuv ywg ywg rau qhov tas xiam 30-40 xyoo lawb dlaab es tsis txais kag, muaj npav thais kag, tsis ua kev txais Vajtswv tus ntsuj plig kag, xiam peb lub ves las txhaj yuav luag tuag lub ntsab yog qhov no na. Kuv has lug muaj kuab txhua txhua lu lug muaj me nees nyob. Mas hnub nuav koj tau lawm na, kuv qha koj txug qhov nuav koj tau lawm. Koj qha rua leej twg mas thaum puab ntseeg kag Yexus lawm ces coj kag puab thov Vajtswv tus ntsuj plig xwb na. Ces Tswv Yexus nyob hu lub fwj chim hov ces Tswv Yexus muab Tswv Yexus tus ntsuj plig rua puab na. Tsis yog tas taag tug yuav txais ntsuj plig tau os. Tab sis lub caij ho tsawg leej kub sab hab qheb lub sab lub ntsws txais koj coj puab thov kag ces tug twg qheb tug ho muaj tsheej txais kag ntsuj plig lawm. Muaj tej tug mas yuav tau luag tau txais mas yus saib yus mam ntshaw mas yus mam muab kua muag pais pauv pais npais qhov txais ntsuj plig los tau hab. Tab sis yuav ua nyuaj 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 tsheej hli tsheej xyoo tsheej thiv los yog tej zag taag nws sim neej twb tsis tau has los muaj, dependent nws lub sab muaj ruam npaum los tsis muaj. Yog li ntawd, ces hnub nuav peb yuav tau fulfill Tswv Yexus qhov order. Hnub nuav puab nov lub moo zoo kag, muab puab thov txais ntsuj plig kag, muab puab ua kev cai raus dlej kag, tsis pub puab yuav nyob thawm naj thawm xyoo es qauj taag li lub na, pob zeb muab rau qaib puag es tsis dau ib sim neej nyob ntawd, tsis ua li ntawd li na. Hnub no kuv hais no rau mej, ces koj cim ntsoov tas qhov nuav yog koj txaus sab, yog koj saib kag koj paub tas Vajtswv txuj lug yuav muaj nyob ib txhis lug lawm. Tsim lub ntuj lub teb na, yog muaj tug Vajtswv yog tug tsim nkaus nkaus xwb, tsis yog nws lam tshwm nwg lug tau li. Koj cov lug no mas koj muab qha muab has na, kuv tsis sau cov nqe Vaj Lug Kub rau koj, tab sis koj has tau ib daim dluab no mas koj tshawb tag phau Vaj Lug Kub mas koj paub complete hauv paus ntsis os. Ces npaj no koj mus rau qhov thib peb tas, tug tseem tseem Vajtswv tag tag tsuas yog tuab tug, God the Father, the Son, the Holy Spirit, tuab tug nuav xwb na, tsis muaj lwm tug yog Vajtswv li. That's why mej no kuv pav txug teb puab cov lug nug has tas muaj ntau phau ntawv qheb na. No, only one book. That book is called the book of life, record of life. Tuab phau hov xwb txhaj yog tseem ceeb xwb, the rest ces yog record koj cov sin lawm xwb. Ces koj mus poob tom ntuj tawg lawm ces koj cov phau ntawv pov nrug koj hab ces taag li na, ok. Rua qhov phau ntawv hov record koj lub neej ua phem ua qas. Phau ntawv hov tsis qualify nyob huv Vajtswv lub teb chaws dlawb huv. Tab sis peb kawm qhov no txuas ntxiv koj to taub tas kuv has no tsis yog has raws lam phas. Lam phas no mas lug Nplog has li ntawd, lug Hmoob tsis yog xav has ces has ywj sab. Tab sis every word muaj Bible record cas, ok. To taub li ntawd. Yog li no ces cov xib fwb yuav lug has Bible short, has fully gospel li no tsawg tsawg lawm kom mej to taub lawm. Puab has ces puab pav puab cov story hab pav tug nrov tawj ub nrov tawj nuav hab pav tej peb kawm li nuav, luag qha li nuav, cov nuav hab kuv lub neej li nuav, koj lub neej li nuav, pav tug ub tug nuav story, cov hov tsis yog Vajtswv, cov hov tsis yog gospel, cov ntawd koj cov kev xav xwb, ok. Vajtswv kom peb qha gospel nkaus xwb, ok. Ces npaj no koj pum daim dluab no koj paub tas tuab neeg poob kev txhum yog vim tus nab txwj nab laug ntawm no yog tus Xatas tus ntxwg nyoog ntawm no lug dlaag ntxag noob neej tas li poob kev txhum noj txiv hab txiv dlawg. Ces koj muab qha qhov no tag, ces npaj no koj paub tas thaum noj txiv hab txiv dlawg tag lawm xav li poob kev txhum xav li npam. Vim yog li ntawd mas Vajtswv xav xa Vajtswv Leej Tub lug rau lub nplaj teb no ua qhov chaw cawm dlim, mas peb txhaj li dlim, yog leej twg lug ntseeg nws peb txhaj dlim txim, ho peb tsis ntseeg ces peb yuav poob rau txuj kev npam ntawd mus tau los mus txug hnub ntuj tag pem kawg, ces peb poob mus rau dlaab teb poob rau lawv tej kub. Yog li ntawd mas thaum peb ntseeg Vajtswv Leej Tub no mas peb yuav tau ua kev cai rau huv dlej, rau huv Vajtswv tus Ntsuj Plig, ok. No na Vajtswv tus Ntsuj Plig. Mas thaum peb rau huv Vajtswv tus Ntsuj Plig no lawm mas peb txhaj le yuav tsum tau Vajtswv coj peb rau qhov Vaj Lug Kub qha tas kev ntseeg yog tuab txuj kev ntseeg, Vajtswv yog tuab tug Vajtswv, ok. Tswv Yexus yog tuab tug, kev npavthais yog tuab hom, ces peb muaj tuab lub sab, peb muaj tuab tug Ntsuj Plig yog tus coj peb, ces peb koom tuab lub sab ces peb txhaj ua tshaj ua ke, ua ib lub tswj rau peb suav dlawg, ces peb txhaj le sib qha Vajtswv cov noog num kws Vajtswv muab rau peb, ces peb txhaj mas tawm mus tshaj mus zoo. Ces qhov ntawd yog peb ua tshwj li nuav. Ces yog li ntawd, thaum peb muaj zug, peb fwb fu, peb muaj txaus, peb tawm mus tshaj moo, tshaj Tswv Yexus cov moo. Naj nub no fwb fu mas tsis yog li nuav, lub nplaj teb no Moob tuab neeg Khristian feem ntau puab fwb fu, puab lug sib tw hu nkauj sib tw suab zoo, puab lug sib tw hnav zaam sib tw hnav zaam zoo, puab sib tw thej xa nam sib tw has tau ntau yam lom zem dlua, puab lug ua saib leej twg kawm ntawv sab dlua, puab lug sib tw saib leej twg muaj nyaj muaj txaj dlua qab nab twg, cov twg cov coob cov twg cov tsawg. Txhua tsav txhua yam nuav tsis nyob huv Vajtswv lub sab lub ntsws lub pob ntseg. Vajtswv nij tug tuab neeg kom muab lug rua Vajtswv lub sab, Vajtswv lub sab hab tug tuab neeg kom peb noob neej hab Vajtswv ua ke xwb, Vajtswv tsis sam rua cov ntawd. Ua li ntawd, muaj ib tug xib fwb yog tuab neeg India, nwg has rua kuv tas, Pastor Khoom, koj puas paub, Amelikas mas yog tsis muaj nkauj mas Amelikas moog tsis txug Vajtswv lub teb chaws li na. Without music, they cannot go to heaven. Yog muaj music, yuav tsum muaj singing, yuav tsum muaj ua li ntawd mas txhaj fam mas puab txhaj li sib sib zug mas puab txhaj mus txug Vajtswv lub teb chaws. Ho without song, without music, without sing, without beauty, without decoration ces puab mus tsis txug Vajtswv lub teb chaws. Kuv has rau tus xib fwb ntawd tas, ua, kuv tas ntsia taag lub qab ntuj no kuv tuaj li txhav xav li xwb, cas koj tseem xav tau li ko hab. Tab sis zoo rau qhov koj xub has rau kuv tag tag kuv yuav tsum xub has rau koj. Ces txij hnub hov wb txawm ua phooj ywg sib hlub lug mus. Ok, nwg yog tuab neeg India. Qha rau mej paub li no na, ces mej txhob xav tas mej ua tau txhua tsav txhua yam, nwg muaj brave ub brave no ces mej ntseeg Vajtswv hwv lawm. Tej ko tsis muaj record nyob huv Vajtswv hlo li. Qha mej paub tseeb tseeb li, Vajtswv nij peb lub sab peb tug ntsuj plig hab Vajtswv nkaus xwb. That's the only thing important. Zoo li no na. Ho tsis li ces cov ntseeg ntseeg nram Yeluxalees tau nrov tawj tau nyob huv Sanhedrin ces puab yeej yog cov muaj Vajtswv xwb. Ho cov nam tuab neeg ruam nyob Kalilais ua ntoo ua vaj ua tsev, nuv ntseg rau ub rau no tsis muaj thaj yuav tau Vajtswv. Tab sis cov ho cov tau Vajtswv. Ok, mej to taub los? Yog li no ces mus tshaj moo, tshaj moo qhov ntawm nuav tag mas Vajtswv xa lub fwj chim nrug cov tuab neeg tshaj moo los xab nawm tas tus no raug dlaab caij, tus no txom nyem, tus no tsis muaj nam tsis muaj txiv, tus no tsis tso ntsuag tsis tso hnav, tus no tsis muaj vaj tsis muaj tsev nyob, tus no muaj mob muaj nkeeg, tus no raug dlaab, tus no vwm, tus no yog tub ntsoj, tus no ntxhais ntsuag, tus no me tub me nyuam tsis muaj ib tug, cov no cov laug cov dlig muag cov tsis pum kev. Ces thaum ces koj mam li pum tas, o, kev nij huv lub nplaj teb muaj ntau, ces koj tshaj moo ces koj txhaj hlub txug cov ntawd, koj txhaj mus pab cov ntawd. Ces Vajtswv txhaj xa lub fwj chim nrug koj hab ces txhaj mus pab. Ces qhov no peb hu ua divine healing miracle power of God. Tswv Yexus yeej tas tsis yog Tswv Yexus ua miracle, yog Vaj Ntsujplig lub fwj chim ua miracle. Mej to taub qhov no, Tswv Yexus tseeb npaum li cas rua Leej Txiv hab rua Vaj Ntsujplig, koj hab kuv peb yuav tsum tseeb npaum li hov rua Tswv Yexus hab rua Vaj Ntsujplig hab Leej Txiv tuab yam nkaus. Peb txhaj tau ntsis tus hneev taw, txaj muag los tsis txaj nej cov neeg dag na. Ok, ces npaj no qhov ntxiv tom ntej no mus has tas, muaj ib hnub peb yuav sawv huv lub nplaj teb no, peb yuav ntseeg yuav mus txais Vajtswv saum ib nra ntuj. Vajtswv yuav lug saum lug hab peb moog huv nuav moog yuav mus sib ntsib saum ib nra ntuj, ces yuav kav moog nrug Vajtswv nyob. Lom zem li ntawd mus rau saum Vajtswv lub ib nra ntuj. Nra ntuj hov mas vim cov fuab cuam no mas yog dlaab nyob thaum ub na. Hab Tswv Yexus moog ces moog pluj rau saum cov fuab cuam no ces tim tswv txhaj lug has tas, mej pum nwg moog le caag nwg yuav rov lug le hov. Ces tsis yog nwg yuav lug huv nuav, nwg yuav lug tsom qhov mej saib saib hov no na. Ces mej yuav moog ntsib nwg. Ok, ces peb txhaj mus nrug nwg nyob saum 1000 xyoo. 1000 xyoo. Thaum taag 1000 xyoo lawm ces, o, tribulation los wrath, kev npau tawg lawm yog. Ces npaj no mam li lug txug rau lub rooj txav txim na, lub rooj txav txim, lub rooj txav txim. 1000 xyoo taag lawm lauj. Ces thaum 1000 xyoo expire, peb twb kawm Vaj Lug Kub taag os, tom qaab tod peb twb kawm taag tod lawm os. Ces thaum ntawd ces lub nplaj teb yuav tsaus ntuj moog. Dhau ntawd yog kev tribulation, peb hu ua tribulation. Tom qab kev tribulation no tag ces mas yog lub rooj txav txim no. Ces txav txim tag lawm no ces mas yog lub ntuj tshab teb tshab kws tab tom nqes saum ntuj lug. Ok, mej tos tau qhov no zoo os. Tam sim no kuv yuav coj mej hab peb yuav lug rua lub no, peb lug rua qhov tribulation. Hnub no mas yog ib qho kws kuv tas yog kuv tsi qha qhov tribulation, kws yog Vaajtswv txuj kev chim rua mej ces mej yuav tsi paub. Qhov nuav tog kuv tsi muab qhov nuav rua mej, has le nuav, kuv qha nuav rua mej os. Kuv yuav muab daim nuav tuaj rua mej na. Ok, mej saib zoo os. Qhov nuav yog qhov kuv yuav muab rua mej na. Kuv muab daim duab tom qab nuav tag nrho le nuav rua mej na, ok. Ces mej kawm ntawm phau Vaj Lug Kub hov lug ti nkaus rua puag tom lub ntuj tshab teb tshab nyob tom kuv lub nraub qaum no lawm, ok. Ces mej has ib yam ib yam ib yam ib yam quas zug dlai ntawm mej lub phab ntsa ces me tub me ntxhais tus laug tus hluas mej kawm le nuav moog Vaajtswv cov theem ntaiv kws yuav moog txug ntuj tag teb kawg yog le nuav na. Moog tsheej theem tsheej theem, daim nuav kuv yuav xa tuaj rua koj na, ok. Yog koj muab npe, koj muab chaw nyob, koj qha kuv tas koj yog leej twg ces kuv yuav xa tuaj rua koj. Hab koj yuav tsum support kuv qhov ministry hab, ces koj yuav tau qhov no ua koj tug forever huv koj family na. Tab sis kuv yuav tsi lug qha txug qhov ntawm nuav, kuv lug qha txug qhov tribulation no tso na, ok. Qhov Vaajtswv npau tawg, Tswv Yexus has rua cov thwj tim has tas lub caij hov mas mej yuav tau thov Vaajtswv pab mej kom mej tsi txhob poob rua lub caij ntuj no, hab mej tsi txhob poob rua txuj kev tshaib plab, rua qhov lub ntuj lub teb tsim lug tsi tau muaj ib zag le zag hov. Zag nuav yog zag kws tribulation luj tshaj plawg. Ces kuv yuav lug pav qhov ntawm nuav rua mej mloog hab mej txhad le yuav lug to taub, tab sis kuv tsi xa daim duab nuav tuaj rua mej, ok. Rua qhov qhov nuav tsi yog mej le, tsi yog kuv le. Qhov nuav yog rua cov tuab neeg npam, cov tuab neeg txhum hab dlaab ntxwg nyoog txhua zav txhua yam xwb. Mas kuv yuav pav le nuav rua mej, yog vim le caag txhad le muaj tribulation? Yog vim le caag txhad le muaj Vaajtswv txhad npau tawg? Ok, kuv pav ib qho rua mej mloog lub hauv paug lub ntsab lug huv Vaj Lug Kub lug yog le nuav. Vaajtswv tsim ntuj tsim teb lug moog txug rua Ka-en Aben puab lug moog rua Adam hab Ib ob tug poob kev txhum noj txiv dab txiv dlawg, mas lug rua Ka-en Aben puab, mas lug rua Nau-es puab, ces mas lug rua Nimrod tus kws first government in the world hov, ces dlhau puab cov government hov puas tsuaj tag, ces mas lug rua Abraham. Ok, ces thaum txug Abraham ces Vaajtswv txhad ua tau phooj ywg rua Abraham, ces Abraham txhad ua tau phooj ywg rua Vaajtswv. Nws zoo le ntawd. Ces hnub no kuv xaav thov Vaajtswv txuj kev txawj kev ntse pab rua txhua tug mloog na. Haiv neeg Israel puab ca sab rua cov lug kws Vaajtswv has rua Abraham has tas koj yuav muaj tub ki coob npaum le cov xuab zeb nyob nraag ntug hav txwv nraag ntug dlej. Qhov ib, koj yuav muaj ntau tug vaj ntxwv sawv lug ua vaj ntxwv kav, yog koj cov caaj ceg. Dlhau hov ntawd Vaajtswv has tas tsi pub tuab neeg tshev koj. Yog leej twg tshev koj ces koj tsi thaaj tshev, kuv mam le tshev nwg. Ok, tsi pub leej twg ntxub koj. Yog leej twg ntxub koj ces kuv ntxub tug ntawd. Yog leej twg ua yeeb ncuab rau koj, kuv yuav ua yeeb ncuab rau tug ntawd. Mas kuv yuav pub rau koj muaj caj ceg coob heev. Abraham yog ib tug tuab neeg tsis muaj tub tsis muaj kiv. Xaras ob tug tsis muaj tub tsis muaj kiv, tab sis muaj lus cog tseg tas qhov blessing yeej muaj caj lawm, tsuas tog tub tog kiv yuav lug txais nkaus lawm xwb. Yog li nuav mas tus tub kiv kws ob tug yuav yug hov yuav tsum yog tuab neeg tshab, new generation, lug ua ob tug le noob caaj ceg ca, mas txhaj moog txais tau qhov koob hmoov ntawd. Ces qhov no mej to taub qhov no zoo, mej hab kuv peb suav dlawg thej xa nas puag thaum peb paub nyeem phab qha phis lug le na. Thaum ub peb nyob teb chaws Nplog peb hu Vaaj Lug Kub hu ua phab qha phis na, tsis yog phab qha phis no, phab qha phis no xwb na. Ces that's why kuv has phab qha phis na. Mas suav dlawg txawm nyeem hab txawm thej xa nas npaum li cas los peb tsis paub qhov meaning. Hnub no kuv txhaj qha qhov meaning rua mej. Ces haiv neeg Israel hov puab tawm lug ntawm Abraham tug tub hu ua Ixaj. Ces Ixaj hov nwg txhaj yug tau ob tug tub, ces tug kwv lub npe hu ua Yakhauj. Ces yog le ntawd tus Yakhauj hov yog tus ntseeg hab muaj lub sab ruaj muaj lub sab tawv nrug rua nwg txiv Ixaj. Ces nwg muaj lub sab ruaj lub sab tawv ntseeg rua nwg yawm, kws yog Abraham tug Vaajtswv. Ces nwg ua neej ua kom phim qhov kws nwg yawm nrug Vaajtswv sib raug zoo, hab nwg txiv nrug Vaajtswv sib raug zoo, ces nwg yuav tsum nrug Vaajtswv sib raug zoo. Nwg zoo ntawd na. Ces yog le nuav nwg txhaj nrug Vaajtswv sib raug zoo. Ces yuav muab nwg ntxeev lub npe lug txais qhov koob hmoov kws cog tseg rua nwg yawm nuav no ces tsis tau, vim nwg tseem yug lug raws caj ceg noob neej. Ces Vaajtswv txhaj muab nwg tis dlua ib lub npe hu ua Israel. To taub los, koj cov tseem tseem koj cov noob mas yuav yog Israel na. Ces yog le ntawd ces Israel nuav nwg txhaj yug tau 12 tug kwv tij. Ok, ces 12 tug kwv tij hov ntawd ces yog dlhau ua ib haiv neeg lawm lauj, muaj ntau 600 lab ces, ces puab hu puab haiv neeg hov hu ua Israel raws puab yawm lub npe. Ces npaj no puab khoob khuab tas peb yog neeg tsim txaj, neeg tseem ceeb, neeg paub qab hau, yog supernatural human nyob lub nplaj teb ntawm no, Vaajtswv xaiv peb phij xej tshaj plawg txhua haiv tag nrho, peb mas super kawg le. Ces thaum puab taab tom lug txug qhov nuav, Vaajtswv muab Vaajtswv cov law kood mais kws dlawb huv rau puab coj, holy law. Tsis yog cov law ho yuav coj tau peb moog rau Vaajtswv lub teb chaws na, kom mej to taub. Cov law ntawd ua kom peb dlhau ib haiv tuab neeg pem tsheej ncaj nceeg nyob tau lub nplaj teb nuav no xwb os. Mej to taub mej mej na, tsis yog cov law yuav coj peb moog txug Vaajtswv lub teb chaws. Tiam sis npaum li hov los cov law hov tseev tsis tau, tseev no hais li cas ne, yog ntxhua tsis tau, wash tsis tau, kom peb cov sin, peb cov npam no pluj moog le. Yog peb fulfill cov law hov no ces peb yuav tsis muaj npam tsis muaj sin, ces peb ua haiv neeg dlawb huv rau Vaajtswv tag tag le. Tab sis ua rau haiv neeg nuav, mej mloog zoo zoo txhob to taub, puab lub neej nyob mas puab tas puab yog neeg dlawb huv, puab yog neeg ncaj neeg nceeg, puab yog neeg muaj koob muaj meej, yog Vaajtswv cov tuab neeg Vaajtswv qhuas Vaajtswv cav, vim puab yawm yog Abraham. Ok, ces puab muaj tug attitude dictator. Mej puas to taub qhov no ne? Puab muaj tug attitude dictator. Ntxub leej twg tua leej twg, ntxub leej twg tsim txom leej twg, ntxub leej twg muab leej twg pov tseg. Vaajtswv cov lug holy law qha kom love your neighbor as yourself. Who is the neighbor of the Israel? Koj mam twv lug no na, ok, kuv tsis teb rau koj. Leej twg yog Israel cov neighbor? Koj teb na, ok. Kom puab dlhau ua haiv neeg holy rau Vaajtswv. Zoo li ntawd na. Ces yog li nuav ces thaum puab tsis success tsis tav cov kev cai no, puab raug cov txim no thoob plaws le kws cov kev cai rau txim rau puab lawm. Ces thaum hov Tswv Yexus mam nqe lus. Tswv Yexus nqe lus, ces Tswv Yexus lub era ntawm Tswv Yexus rov rau tod tsis yog lub era nyob Iziv teb lug rua muaj teb chaws muaj kingdom. Ok, Tswv Yexus tus principle yog universal principle. Tswv Yexus lub power yog kaav taag nrho noob neej nplaj teb ces nqaj dlaim tawv. Tswv Yexus yog tug Vaj Ntxwv kaav taag nrho noob neej ces nqaj dlaim tawv, txhua tsaav txhua yam, ntiv tes ntiv taw, qhov ntsej qhov muag, tes taw huv tub si. Nws txhaj tas yuav qhov muag txhum ces dlawm qhov muag no na, tes txhum txav tes no na, yog Tswv Yexus kaav le ntawd. Tshaj rua le hov ntawd Tswv Yexus yog tug kaav taag nrho noob neej cov plig. Tshaj rua nws yog Vaj Ntxwv kaav taag nrho cov ntsuj plig kws tsis yog noob neej le es yog dlaab le completely nws kaav taag nrho. Tshaj rua le ntawd Vajtswv muaj txuj hauv kev lub goal qha direction rua peb tas mej yuav tsum moog le caag yuav moog txug Vajtswv lub teb chaws eternal nyob forever ntawd, moog le caag moog txug. Vajtswv tug principle yog tug no, Vajtswv tug qhov yog tug no. That's why mej hab kuv txhaj tau kawm txug qhov nrhav Vajtswv lub teb chaws. Nws zoo le ntawd. Ces cov Israel hov puab tsis ntseeg cov nuav. Ib tsoom kwv tij, puab tsis ntseeg cov nuav, vim rua qhov Israel yog tuab neeg, ntseeg tuab neeg, ntseeg nyaj ntseeg txaj, ntseeg kev tsaav fwj chim muab hlub. Puab ntseeg ntawm puab lub qhov muag pum, yog lub qhov muag tsis pum mas puab tsis ntseeg. Mas Tswv Yexus twb yog tug Leej Txiv khaiv lus, nws twb tas kuv hab Leej Txiv yog tuaj tug los puab tas yog le mas ua txuj ci rua peb saib. Yog peb pum kawg ob peb yam txuj ci peb saib tab meeg lawm tas ces peb mam ntseeg koj tas koj yog tug Cawmseej. Rua qhov peb ntseeg Mauxes, Mauxes ua txuj ci ua Falaus puab lub teb chaws puam tsuaj taag nrho lawm, mas koj ua le hov mas peb tau ntseeg koj. Tswv Yexus tas kuv tug principle tsis yog tug ua le nqaj tawv saib lawm na. Txuj kev kuv ua tsis yog txuj ntawm lawm na. Kuv lub purpose yog qhov kuv lug coj mej yuav ua tom ntej kuv txhaj tsim ntuj tsim teb na. Mej yuav ua le ntawd txhaj hum mej sab ces qhov ntawd tsis yog kuv sov qhov lawm ces tsis hum kuv sab tsis hum mej sab. Antichrist, mej mus nrhav saib seb Antichrist yog Russia los yog Suav los yog Nyab Laj los yog Hmoob los yog Nplog, Yaramas los yog dab tsi. No, Antichrist is Israel. Tom toob los as, lej 666 yog leej twg? Israel. Mej paub los? Vajtswv wrath, Vajtswv npau tawg yog npau tawg rau Israel. Vajtswv rau txim, rau txim rau Israel. Ces hnub kws puab tua Yexus lawm ces Yexus tsis yog Israel tug lawm. Tswv Yexus yog Hmoob tug, Mab Suav tug, Amelikas tug, Yaramas Askiv tug, Russia tug. Ces yog le nuav naj nub nuav nowadays mej moog txug Israel teb chaws, puab tseem hu mej ua cov nam coj kev cai pagan, religion pagan, that your Jesus tsis yog puab tug, yog peb tug. Thank God for that. Kom mej to taub qhov no kom meej meej na. Lub nplaj teb tsis muaj leej twg thej xa nam qhov no, maybe muaj lawm hab tab sis mas tsis clear rau peb lub pob ntseg. Yog le ntawd mas hnub no kuv txhaj has rau mej tas, yog mej ntshaw nplaj teb, mej nyam nplaj teb, ntshaw nyaj ntshaw txaj, Vajtswv txuj kev hlub tsis nyob hauv mej, mej tsis hlub zej zog, tsis hlub kwv tij, tsis hlub lwm tug npaum mej hlub mej lub cev, mej tsis muaj feem yuav pum miracle. Mej ua tsis tau miracle. Txhua tug xib fwb kws nws ntseeg Vajtswv es nws tsis muaj lub sab tseeb perfect rau Vajtswv na, yeej ua tsis tau miracle le. Has tag lub nrog le, lub sab yuav tsum dlawb huv npaum Tswv Yexus lub. Hold no grudge, yog no grudge. Ok, Qhov ntawd hais tias pheej cim ntsoov luag txuj kev txhum na, pheej cim ntsoov tsis zoo sab rau luag na. Yog koj lwv tsis tau qhov tawm hauv koj lub sab, koj tsis yog Vajtswv tus tuab neeg na. Mej to taub los? Ces koj ua tsis tau miracle dab tsi, Vajtswv hlub tus kws muaj lub sab dlawb hu perfect pure. Ces nws hu tav twg los Vajtswv teb, tav twg ua dab tsi los Vajtswv ua, rau qhov nws lub sab yog heaven nyob huv ces nws ua dab tsi ces tus tuab neeg kws nws tau has txug ces yuav tsum tau txais lub heaven cov blessing. Lub nplaj teb nuav bank thab khas luj yog Israel, qab dlub yog Israel, tsuv rog tua twg twg tua kom tu noob rho yog Israel, nyam nyaj nyam txaj tshaaj plawg yog Israel, nyam nyaj nyam txaj hab ua muaj hwj chim le ntawd lawm ces tsis hlub leej twg. Yog tsis hlub leej twg lawm ces tas yog puab muaj nyaj muaj txaj. Tus tuab neeg kws hlub Vajtswv hab hlub nyaj tsis tau. Yog either yuav tsum hlub Vajtswv mam li hlub nyaj tom qab, los yog love not the world, neither the thing of the world. Vajtswv foom koob hmoov rau a cas Txawj Vaj kom muaj lub caij lug pav cov tseeb rau mej sawv dlawg mloog. Hnub no kuv tsis tau has tau tag qhov no tab sis lub sij hawm tag nag lawm. Koj nrug kuv kawm hab mloog mus kom tseem kuaj koj tsim nyog tau dlaim dluab no coj mus ua koj tug na, tsis yog dlaim tam sim koj puas nuav, yog dlaim muaj phau Vaj Lug Kub mus txug ntuj tag thiab kawg na. Ok, ces koj cov me nam txiv tub txawj ntawv tsis txawj los mej pav ho ces Tswv Yexus zoo sab rau mej rau qhov mej paub txuj kev moog Vajtswv lub teb chaws. Yog xaav tau hu hab ua npe hab qhav tseeb tseeb tuaj ces peb mam xaa tuaj rau koj na, for sure 100%. Dlai ntawm koj lub phab ntsa qha tub kiv has tag hnub tag hmo ces mej tsis taag yuav kom koj hlub kuv kuv hlub koj ib tug tsis yuam ib tug le. Saib cov hov xwb ces muaj Vajtswv lub tswv yim rau lug hlub, ces sib hlub lawm le xwb. Ntawm Tswv Yexus lub npe peb sib ntsib rau lwm zag, sorry lub time tsis tau tab sis yuav kawm ntxiv. Message mas ntau tsis ntau li no kwv tij, ntau kawg nkaus. Ntawm Tswv Yexus lub npe peb sib ntsib rau lwm zag, nuav yog a cas Txawj Vaj.